Gila, atau ngajang ting atuh, sabar ih, dari dagoan. Ayo. Sebura tuh teh. Ayo wis dudut nak. Itu ayah tuh keur ngalamun keur juga kebun di bawah kali. Bruh. Lah, corona tuh lah, turuan. Dudut. Dudut. Itu nih gila lagi. Dudut ke dia, buru ke dia. Muah ke dia, buru. Ada apa sayang? Neng lah duduk ke bis tulungan. Ish, kakak labu. Atuh siapa kes pejuh tadi ngalabuhan muru ke udang. Neng dah tolongin tuh. Si mana kotor ah. Udang. Neng lah ngapain ke sini? Kangen aku teh kamu Dudut. Masa sih Neng lah? Maafin kemarin ya. Enggak apa-apa. Ikut Neng yuk mojok. Neng lah mojok. Yuk mojok yuk. Neng lah mana mojok tiluan. Nya hayang barha urang. Duaan tuh Neng lah. Teteh kamu na pican apa kang bu? Bunga aing mamung doang pokoknya teteh urang kudu ngilu. Teh tuan heula nya. Siapa ilah mau jeung aing lu, tapi aing dipelak. Teteh tuan heula sakadeng. Ada Neng lah tarik mojok ke mana? Itu di gunung sabarin eta ningali pantai. Teteh tong ngilu. Ih si ilah meni banget maneh mah. Mau izin ke si Dudut. Jika nu hayang duaan. Dudut di Bukit Teletabis aja yuk. Duduk di sini duduk yuk di sini. Ya, di sini duduk. Neng lah tumben ngajakan duduk mojok. Ah kangen we. Sama oge kangen dah. Kangennya? Iya kangen. Tinggal sih deket-deket. Ninggal Makassar terdut teh. Cari we di Kulutu. Maaf. Dudut pindah yuk hujan. Dudut hayu atuh leungah goler we di dinya maneh mah. Bantuin. Anja sama Yuk, dah. Duduk di sini aja yuk. Duduk tidak. Dudut mau mie enggak? Wih mie kesukaan Dudut. Kasih cinca. Sumpah dah mah enak. Ayo modal ini. Ya sama-sama. Ya, mau suapin enggak? Enak enggak? Enak. Dari caloking badag. Mau lagi enggak sayang? Nih. Dudut. Neng lama main alungkeun wae kos ka anjing. Dudut mah lain anjing hayam. Tuh yang ditu. Bruh. Untung ngomong Neng Ila. Mal ngamak Dudut mah. Tua tuh dah harjung. Hanya dia. Aduh. Dia Dudut mah. Dudut teh kenapa? Inilah kepala pusing. Oh pusing ya? Pusing. Modar sia dirinya teh sah kamar ngajalan aing. Hakan cuy. Acting lah. Tolong! Ada naon? Cek si Dudut kunaon? Luka. Dudut. Ya kunaon si Dudut masang bisa kieu? Dikumahakeun ku maneh? Luka sudah abi bating nyaho ningali si Dudut geus kieu we. Naon eta? Dut, galing Dut. Kudang Dut. Kunaon ieu teh? Dut.
Dut, udang, Dut. Bos anu karacunan. Aya mih geuningan ieu barudak tinggal sia. Di baruang tahu nama si Dudut ieu mah. Kumaha? Heuh bau baygon ieu. Fix ieu mah ku si Ila si teh berarti racun. Hei batang si Dudut.